Icara wige umugani wa sketo. Uyu munsi tugiye kubasobanurira amazina. Uyu munsi twabahitiyemo izina rya Bosco. Ni umukunzi wa Berwa TV wadusabye ko twamusobanurira Bosco. Uyu munsi tugiye gusobanura Bosco ariko turifatanya n'izina rya Anne. Bosco na Anne. Mbahaye ikaze. Ndi Dr. Berwa. Turahera kuri Bosco. Bosco ni izina ry'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'ikilatini, rikaba risobanuye igiti. Ibimwe biranga ba Bosco, ibintu bibaranga bakunze kurangwa no kugira no gukora ibintu ku murongo, bagira ubumuntu, bagira gahunda, bagira umutima w'impuhwe kandi bashaka kuvuga ibibarimo. Uwo ni umuntu witwa Bosco. Nje ndi ruberwa n'inyindi, abatagira uko basaba kansanga, ndi rucumita mu gihumbi, bene bisabo bakajya ingamba. Tugiye kubasobanurira izina rya Anne. Anne ni izina ry'abakobwa, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'igiheburayo, rikaba risobanuye impuhwe. Ba Anne cyangwa ibiranga ba Anne ni ibi bikurikira. Ba Anne bakunze kurangwa no kugira ubumenyi ku bintu bitandukanye, bakunze kuba ibihangange, baha agaciro amarangamutima, kandi ikindi ba Anne ikindi bagira imitekerereze yagutse kandi bakunda ibintu by'umwimerere. Abo ni Anne. Uwo ni umuntu witwa Anne. Sinzi niba nagusubiramo kuri Bosco nihuta. Bosco ni izina ry'abahungu, rifite inkomoko mu kilatini, rikaba risobanuye igiti. Bimwe mu biranga ba Bosco, bakunze kurangwa no gukora ibintu ku murongo, bagira ubumuntu, bagira gahunda, bagira umutima w'impuhwe kandi bashaka kuvuga ibibarimo. Abo ni ba Bosco. Naho njye wumva ndi Dr. Berwa kandi ndi rwimikwa mu ngabo amacuma acanye, ababyeyi bavuza impundu, umubyeyi wibarutse inyamibwa avuza ubuhuha, inoni zicacana hose, abana bato barya ubunyano bitegura kwita iyo nyamibwa izina. Niba ukeneye kuba twagusobanurira izina, twandikire muri comment utubwire, dukora ubushakashatsi tukubwira izina ryawe usobanura ubwaryo. Kandi ndagushimiye ko wakoze subscribe. Niba wumvise iyi video ukaba wayirangije, yakugira Imana we nyakubyara hungu nakobwa, wibuka gukora subscribe kandi comment na like zanyu ni iz'agaciro, zituma dukomeza kwiyumva no gukora tukagira imbaraga.